O mienh muoz, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu mienh camv jienv faaux lov, hnenv dauh naaiv zueiz ngamv jienv dauh naaiv, yiem dauh fun orqc, ninh nyei mbuox heuc Wuonh Fuqv, dauh ninh nyei m'sieqv souv jienv maengx wuov, ninh nyei mbuox heuc Bienh oc, la'bienh mienh dauh ziouc Wuonh Fuqv oc. Ninh nyei biauv naaiv orqc, ninh mbuo kouv haic oc. Yiem mienv nyei buoz-ndiev mv lamh kaux dorngx. Ih hnoi Yesu zipv ninh mbuo nzuonx daaih. Ih hnoi mbuo hiuv duqv daaih benx Yesu nyei mienh. Tov mienh muoz lomh nzoih daux gaux weic jienv ninh mbuo oc. Naaiv deix naaiv lomh nzoih, naaiv deix naaiv yie mbuo lomh nzoih daaih zoux leiz-baaix mbuo sienx ndaangc nyei mienh naaiv daaih gapv zunv ninh mbuo yaac maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Dauh naaiv dongh dorh ninh mbuo, dauh naaiv dauh nyei mbuox heuc Fuqv Ging nyei naaiv ndo-ndaax dorh ninh mbuo dauh oc. Tov dauh dauh daux gaux weic jienv Yesu nyei kuv fienx hiaangx jienv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh naaiv yiem siang-deic-bung naaiv, yie mbuo yiem naaiv dingc Dak Lak oc. Norm dorngx naaiv heuc ndo-ndaax orqc, yie mbuo yiem Dak Lak nyei deic-bung mienh naamh naaiv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn yiem ninh mbuo, gengh zuqc mienv naanc ninh mbuo daaih lauh haic oc. Ninh hnoi naaiv ninh mbuo duqv sienx Tin-Hungh, tov mienh muoz jangx jienv daux gaux weic ninh mbuo. Ih hnoi naaiv bieqc 2019 saeng-yietv wuov hnoi oc. Hnoi naaiv 10 lengh norm ziangh hoc aqv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo duqv daaih dorh Yesu nyei kuv fienx daaih tengx ninh mbuo. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh oc.